ang mahiwagang cake ni Mira. Walaan yun, nasa cake. Happy birthday, Mira! Happy birthday, happy birthday! Kain muna tayo, guys. Eat first. Kasi, mainit pa sa labas. Oh, basta mainit. Almost done na. Look. This is bad. Smile kami ate. Yung dalaw ni ate kayo. Sige, smile. Mira. Hi! Mira, tingin yung mami. Okay, smile. 1, 2. Okay, ate na hindi naman. Camera. Happy birthday! Mga fans. Dulo ka. Tapos magigit yung dalawa. Hindi, kasama ko. 1, 2. Tapos na, guys. Naligo ulit ako. Tapos nalaki kami. Nalaro kami.